Kembali lagi dengan saya guys, dan Valdo, dan pada hari ini saya akan mencoba mengunboxing HP ya. Jadi motivasi saya untuk mengunboxing HP yang pertama ya guys, karena beberapa bulan ini saya sudah berganti-ganti HP itu, bisa katakanlah setahun itu bisa sampai 4 ya. Mungkin sedikit pengalaman dari saya, semoga bermanfaat buat Anda ya. Jadi pada kali ini saya membeli HP apa guys? Nanti guys saya akan menunjukkan kepada kalian ya. Jadi ini saya akan ambil dulu ini nih guys. Dan pada hari ini ya saya akan mencoba mengunboxing HP tersebut ya. Saya belinya di Shopee ya, karena nanti deh di pertengahan nanti saya akan menerangkan ya kenapa saya beli di Shopee dan kenapa saya merekomendasikan HP ini buat Anda ya. Jadi sedikit bukakan aja ya. Jadi saya beli HP ini sekitar 13 sampai di antara 15 lah. Nah, saya merekomendasikan HP ini ya karena HP ini ya emang sangat baik lah. Menurut saya itu terbaik pada angka-angka 13 sampai 15 juta ya. Jadi Anda harus, kalau memilih dana seperti saya merekomendasikan Anda untuk memilih HP ini ya. Jadi saya ingin mengunboxing ini dengan tujuan memberitahu Anda ya. Jadi jangan sampai Anda salah pilih. Ya, kita mulai saja guys unboxingnya guys. Ayo guys, kita mulai unboxingnya ya. Pertama kita buka dulu isi paketnya ya. Kita harus berhati-hati ya, karena takut ada sesuatu di dalamnya yang terpotong ya guys. Jadi nanti ketika kita mengembalikan jadi tapang ya. Jadi ini guys, kita buka perlahan-lahan ya. Jadi seperti ini ya guys, ini bungkusnya ya, bungkus paketnya ya. Jadi saya beli di Shopee. Nanti saya kasih kolom deskripsi guys. Jadi ini ada dari labelnya ya, terus info penting tentang apa ini saya kurang tahu ya. Yang apa ya, entah. Jadi sedikit banyak ya, menurut saya sih tidak masalah deh buat saya ya. Jadi saya mengambil Xiaomi Redmi 5A yang RAM 3GB dan internalnya 32GB ya. Jadi menurut saya beli ini sekitar harga 14 guys. Jadi saya mengambil garansi yang distributor ya. Jadi menurut saya itu berpengaruh lah antara garansi itu ya. Jadi harapan saya ya HP ini tidak mengalami masalah ya guys. Jadi kita langsung saja unboxingnya ya. Jadi kita lihat dulu ya. Jadi agak berbeda ya guys dari segi detail, berbeda sekali dengan Xiaomi Redmi yang garansi hitam. Coba kita lihat handphonenya ya guys ya. Di harga segini ya guys, saya juga mendapat cashback dari Shopee juga ya, sebesar 75.000 guys. Jadi saya cuma beli ini sekitar 13 ya. 13 kan ibaratnya baru cuma dapat yang RAM 2, tapi saya di Shopee bisa mendapat yang RAM 3 ya. Jadi seperti ini guys HP-nya guys. Saya mengambil yang varian
warna grey ya guys. Nanti seperti ini handphonenya. Ini kartu garansinya ya. Dan ini ada sedikit panduan ya. Kita singkirkan dulu handphonenya terlebih dahulu ya. Kita buka apa yang ada di dalamnya ya, buku panduannya. Lalu terdapat USB ya, tabnya ya masih sama ya, tapi ya. Dan ini chargernya ya, buat mengisi ya. Ini masih distributor, jadi saya perlu membeli kepalanya. Dan ini buat membuka SIM injektor. Jadi kita coba lihat di bagian atas ya. Jadi di bagian sini tidak ada yang berbeda ya antara yang RAM 2 dan RAM 3. Jadi kemarin saya beli yang RAM 2 GB ya, jadi ya sama persis guys. Jadi kemarin saya beli ya, cuman saya beli yang warna pink dan warna gold. Jadi mungkin saya bosan ya, jadi saya karena buat permainan itu masih kurang smooth ya, saya coba beli yang varian grey ya, coba ya, yang RAM 3 dan internal 32. Saya harap ini buat permainan tidak ngelag ya guys. Jadi ini sangat bagus ya handphonenya ya. Di sini ada lubang headset, di sini ada tombol volume dan power, terus di sini ada charger, terus di sini kemudian ada SIM injektor ya. Kita buka SIM injektornya. Ini SIM injektornya ya. SIM injektornya ini SIM 1 dan SIM 2 ya. Jadi yang perbedaannya yang garansi distributor dan TAM ini terletak di SIM injektornya. Jadi yang SIM injektor ini cuma ada SIM 1 dan jika ini harus mengalah salah satunya ya. Jadi mau dipasangi SIM 2 atau dipasangi kartu memori ya guys. Jadi itu sih bedanya ya. Tapi ya menurut saya sih tidak ada masalah ya. Jadi biasanya yang garansi TAM itu di bagian sini ini biar dimasuki kartu memori ya. Jadi begitu ya. Kita coba nyalakan ya guys handphonenya ya. Ya. Sambil menunggu handphonenya menyala ya, dan style kita break dulu ya guys. Jadi ya kita langsung mulai aja ya guys. Indonesia lewati lanjut tidak. Ya, jadi begini ya guys handphonenya ya. Setelah kita setting sedikit ya, kita langsung saja ke pengaturan ya. Kemudian kita masuk ke tentang ponsel saja ya. Kita membahas tentang mulai dari CPU nya. Ini sudah memakai Snapdragon 1.4 ya guys, dan RAM 3, kemudian internalnya 32 GB dan masih tersisa 24 GB. Androidnya Android Nugget ya, masih versi yang lumayan deh. Jadi
saya beli di Shopee dengan harga 13 karena mendapat cashback 75.000 karena ada event dari JNE. Dan saya akan memberikan tip lagi guys buat kalian guys. Jadi ada event lagi dengan cashback 100.000 rupiah ya. Jadi nanti saya akan mengajarkan kepada Anda ya. Jadi besok mungkin saya akan membeli Xiaomi Redmi Note 5 ya, yang versi yang terbaru. Tapi saya coba besok tunggu, kalau semisal sudah ada yang garansi TAM saya malah bersyukur ya. Jadi saya besok akan mencoba mereview tentang Xiaomi Redmi Note 5 ya. Jadi saya besok akan membelinya. Saya kemarin sudah lihat-lihat di Shopee itu harganya sekitar 25 ya, yang RAM 32 ya. Nanti saya akan mencoba memasukkan kode untuk mendapatkan cashback 100.000 dan ya semoga saya bisa memboyong HP tersebut dengan harga 24 ya guys. Jadi besok tunggu saja guys, saya akan mencoba membeli Xiaomi Redmi Note 5 dan saya akan mengunggah unboxingnya ya guys. Jadi kalian jangan lupa melihat ya guys. Jadi cukup segini aja ya. Nanti saya akan mencoba mereview headphone ini tentang bagaimana sih buat ngegame itu selincah apa HP ini, sesmooth apa ya. Nanti saya akan mencoba mereview game tentang Mobile Legends dan PUBG ya. Jadi sekian video dari saya ya. Bila ada tutur kata yang tidak berkenan di hati Anda, saya memohon maaf ya. Jika Anda suka dengan video saya, tolong klik subscribe dan jangan lupa like. Jika Anda kurang menyukainya, Anda boleh dislike video saya. Terima kasih dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.